Saam hlabu nambar 12. Bomnak hrang thlacamnak. Maw Bawipa, i bawm hram aw. Miṭha zohman an um nawn lo. Mifel pawl hmuh an theih nawn lo. Mi hmuahhmuah in thuphan an sim aw ton ih porhawknak thawn an bum aw ton rero a si. Maw Bawipa, a porh aw reromi lei pawl cu hlep awla tluang a khawng reromi kaa pawl cu phit aw. Annih in kan ṭongkam in mi kan neh ding. Ka kaa hi kanmah ih ta a sisi, zoso kan tlunah lal a ṭuan ding, an ti. Cun Bawipa in mifarah zonzai pawl an namthlak ih an hremmi pawl harnak tuarin an hui an aihram ruangah, atu cu ka ra ding, an hiarhal zetmi humhimnak cu ka pe ding, a ti. Bawipa ih thukamnak cu rintlak a si. A thiangmi a si ih somei ih vei sarih tiang sermi ngun erlet bangtuk a si. Miṭhalo pawl khuazakip ah an vakdarh ih zozo khal in ṭhat lonak tu sawn hi an uar a si. Maw Bawipa, nangmah in in kilveng awla cubangtuk minung hnen ihsin in hum hram aw.